आकाशवाणी इम्फाल Ngangbam Nganthoi पाव पाजरी अहानबद मरुओइबा पाव केंद्र की गृह मंत्री अमित शाह ngasi तमेंगलों जिला की लुआंगकाव खुलदा रानी गाइदिनलियो ट्राइबल फ्रीडम फाइटर म्यूजियम जात्रा हुनख्रे मुख्यमंत्री एन बीरेन हाई राज्य की मियामदा मरिबाक निंगबा अमदि लेबा की अपुनबा सक्तम सागतपगी वखलोन पोखनबा थबक सरकारना लेप्तना पाइखखिगनी केंद्र की डोनर मंत्री बीएल बर्मा ngasi बिष्णुपुर जिला की खा पोसंगबमदा फिशरमैन डेवलपमेंट कोऑपरेटिव हौदोख्रे हौखिबा पुंग कुनमरीदा कोविड के अनोबा केस 38 थेंगनखि पॉजिटिव ओइबा मियोय अमता सिखिबगी पाउ लेते अमसुंग राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ngasi आर्म फोर्सेस की मियोय सिंगदा गैलेंटरी अवार्ड अमसुंग डिस्टिंग्विश सर्विस डेकोरेशन सिंग यंथोख्रे लेबाक सिदा कोविड वैक्सीन डोज को 30 हेना कापतुना अनोबा इतिहास सेमले खोंजंग असि हेना माइपाक हनबगीदमक कन होनबिरिबा डॉक्टर नर्स फ्रंटलाइन वर्कर अमसुंग वैक्सीन कापथोकलबा मियोय खुदिंगमकपु आकाशवाणी ने काइखुमनबा उच्चरी कोविड 19 की लांथेंग असि लोइद्रिबना ताबिरिबा मियामना लाइचत असिदगी कोमथोकपा तौबिगनु हेक यारिबा मखै अथुबा मतमदा वैक्सीन कापथोकपियु अतोपा मियोयसिंग वैक्सीन कापदसु मतेंग पांगबियु मियामना फेस मास्क उपियु फुट 3 की सोशल डिस्टेंसिंग थंबियु कोविड वैक्सीन कापथोकपियु माइमिट अमदी खुसा सेंगना हमदोकपियु कोविड 19 का मरी लेनबा इपाउसिंगीदमक नेशनल हेल्पलाइन नंबर सिंग 01123978046 अमसुंग 1075 ता अदुगा राज्य की हेल्पलाइन नंबर ना 0385241168 अमसुंग 1800345381 ता फोन तौबियु हौजिक मपुंग ओइबा पाउ केंद्र की गृह मंत्री अमित शाह ngasi वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की खुथांगदा तमेंगलों जिला की लुआंगकाव खुलदा रानी गाइदिनलियो ट्राइबल फ्रीडम फाइटर म्यूजियम जात्रा हुनख्रे थौरमदुदा वांगांगबदा श्री अमित शाह ना हाई ब्रिटिश की मायोक्ता निंगतम इहौ हौखिबा राज्य सिगी थौना फबा अमदि थौना फबिसिंग अदुबु इकाय खुमनबा उटपा ओइना म्यूजियम असि सागदबनी असिगुम्बा थौरांग असिना लेबाक असिगी नहारोलसिंगदा मरिबाक निंगबगी वाखलोन सागतपदा चाउना मतेंग ओइरगनी अंडमान निकोबार इथत्ता लेबा माउंट हेरियटपु माउंट मणिपुर हाइना ममिंग ओनखिबगी मतंगदा पल्लदुना मंत्रीना अंडमान निकोबार इथत की तोंगान तोंगान बसिंग सिंगी मतंगदा पारुबदा 1994 की एंग्लो मणिपुरी वार ब्रिटिश का मायोकनखिबा महाराज कुलचंद्र सिंह बुकालापानीदा लोइथादुना माउंट हेरियट थमखिबगी वारी थेंगनखि मदुदगी महाराज असिगी मफम दैकाय खुमनबा उटपा ओइना माउंट हेरियट पु माउंट मणिपुर हाइना ममिंग ओंथोखिबनी हाइना महांगना मखा ताखि निंगतम इहौदा रानी गाइदिनलियो की थौदांग अदुबु सिंगथारदुना श्री शाहन हाई लेबाक पुंबना महक सखंगबा ओइना रानी हाइबा मिंथोल पिदुना इकाय खुमनबा उटखि लेबाक असिगी तोंगान तोंगानबा मफमदा हौखिबा निंगतम इहौसिंग अदु याउदना लेबाक असिगी निंगतमबगी इहौ मपुंग फाहनबा ngamloi हाइनासु महांगना मखा ताखि लेबाक सिनबा थुंगबदा आजादी का अमृत महोत्सव पांगथोकपगी मपुंग ओइबा पांदम अहुम पल्लदुना श्री शाहन हाई निंगतम लानमीसिंगना तौरंबा थबकसिंग अदुना मियामदा मरिबाक नुंगसिबगी वाखलोन पोखनबगा लोइनना लेबाक असिबु चावखटहनबदा सरुक यानबगी वाखल सुसेलहनगनी राज्य से मुख्यमंत्री एन बीरेन की लमजिंग मखादा पाइखलिबा चौखा थौरांगी थबकसिंग असिबु थागतपा फोंदोकलदुना मंत्रीना हाई मणिपुरदा आइन अमसुंग शांति रक्षा की फिबम निंगथिना फगतले अमदि लम कयादा चौखा थौरांगी इंफ्रास्ट्रक्चर सेमगतपा ngamle हमारा स्वतंत्रता संग्राम हमारे आदिजाति भाइयों के बगैर अधूरा ही नहीं बल्कि एक प्रकार से देखें तो सबसे ज्यादा तकलीफें उठाकर अगर किसी ने स्वतंत्रता संग्राम के अंदर बलिदान दिए तो हमारे ट्राइबल समाज के हमारे आदिजाति समाज के स्वतंत्र संग्राम के नेता और उनकी याद में उनको चिर स्मरण करने के लिए ये जो म्यूजियम बन रहा है ट्राइबल म्यूजियम बन रहा है मुझे भरोसा है कि यहाँ से सालों तक देशभक्ति की प्रेरणा हमारे युवा लेते रहे इम्फाल की सिटी कन्वेंशन सेंटर पांगथोकिबा म्यूजियम जात्रा हुनबगी मपुंग ओइबा थौरमदा मुख्यमंत्री नोंथोमम बीरेन सिंह अमसुंग केंद्र की ट्राइबल अफेयर्स मंत्री अर्जुन मुंडासु सरुक याखि थौरमदुदा वांगांगबदा श्री बीरेना ट्राइबल निंगतम लानमीसिंग तौरमबा दानबु निंगसिंगबा ओइना लेबाक असिगी तोंगान तोंगानबा राज्यसिंगदा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गृह मंत्री अमित शाह अमसुंग ट्राइबल अफेयर्स मंत्री अर्जुन मुंडाना म्यूजियम अममम लिंखनबा वारेप लौखिबा अदुगीदमक थागतपा फोंदोखि मुख्यमंत्री हाई म्यूजियम असिना मणिपुर की सखंगबिद्रबा ट्राइबल अथौबसिंग अदुगी मफमदसु इकाय खुमनबा उटलगनी अमसुंग मखोइगी कथोकपा अमदि थौना लिंगजेलसु तुंगी मिरोलदा खंगहनबा ngamlagani मांगना हाई म्यूजियम असिदा मरुओइबा इतिहास की पोलमसिंग डॉक्यूमेंटसिंग अमदि अतै पोलम कया थमगनी श्री बीरेन हाई
Rani Gaidin Liu ase British Sasagi Mayokta non cooperation gi hau sagatkiba misak amani. Mangna hai lising masanipan merfudrama gi Anglo Manipuri war matungda Andaman Nicobar da loi thakiba thauba 19 bu ningsingba oina monolith amasu semle. Bharat ki itihas ta Manipur gi maru oibadu palladuna Mukhyamantri na Bisnupur jila gi Moirangi INA Memorial da ihan hanbo oina Indian National Army gi flag pahenkhiba adubu nahuna ningsingki. Raija sigi miyam da maribak ningba amadi lebak yapun basaktam sagatpegi wakhalon pokhanaba thabak sarkarna leptana paikhatkigani haibagi thajabasu Mukhyamantri na pikhi. Thoramduda wangangbada Kendra gi Tribal Affairs Mantri Arjun Munda na hai ningtam lanmi singna lawkhiba thaudang aduna lebak ase ningtamba phangba ngamkhibani amadi masi lebak ase gi ningtamba sahi 75 mapung pharakpagi palan pangthokpa ngamlibani. Mangna hai masi jatra holiba museum ase matam sana saba loisinba ngamnaba Kendra na Raija Sarkar da piba yaba mateng pigani. Kendra Sarkar na paikhaliba tongan-tongan ba sauka thorangi thabak singi matang da mantri na hai leba ase da sauka thorangi lamda sothaba mafam amata lehendanaba Kendra na Raija Sarkar singda mateng pigani. Thoramduda Mukhyamantri na lusingduna miyam na Rani Gaidin Liu gi mafamda leisu katune kai khumnaba utki. Jatra hunbagi thoram aduda mantri sing sangsad sadasya sing MLA sing amadi makok thongba official kya su saruk yakhi. Tabiriba paw ase Akashvani Imphal dagini. Kendra gi Donor Mantri BL Burma nang ase Bisnupur jila gi kha posangbamda Fishermen Development Cooperative haudokre. Cooperative ase nga phaba singi saukha thorangi damak haudokpani. Thoramduda wangangbada Sri Burma na Kendra Sarkar na Manipur gi damak tongan-tongan bahiramda thadariba senpham sing na hona ningsingbaga loinana Kendra na Raija si saukha hanaba honariba sing adu pankhi. Mangna hai हम माननीय प्रधानमंत्री मोदी का जो सपना है नॉर्थ ईस्ट डेवलपमेंट जिसको माननीय मोदी जी अष्ट लक्ष्मी कहते हैं, कभी हम लोग 7 सिस्टर कहते थे, लेकिन आज मोदी जी इसको अष्ट लक्ष्मी कहते हैं। और हम वास्तु की दृष्टि से अगर हम देखें तो किसी भी घर का किसी भी व्यापार क्षेत्र का वास्तु में अगर नॉर्थ ईस्ट मजबूत होता है तो वो घर वो व्यापार हमेशा संपन्नता की ओर जाता है। तो नॉर्थ ईस्ट कैसे हमारा संपन्न हो मजबूत हो, और जब ये मजबूत होगा तो पूरा देश मजबूत होगा। Thoramduda Nagaland ki Fisheries Aquatic Resources ki advisor ke Khumo MLA amasung Kendra Sarkar ki official kya saruk yakhi. Mukhyamantri Nongthombam Biren Singh na sabapati oiduna se Imphal da Raija gi mantri mandol gi mifam pangthokre. Mifam aduna tongan-tongan ba department sing na pukhalakpa wafam sing khanakhi. Imphal iski khurai ningthobung lekai da ngasi Social United Clubs Organization suko na sinduna Numinini gi oiba se minister gi haksel gi tengbang CMST card sabagi thorom ama hudokre. Lok Sabha Sadasya Dr. Lorho Forje ngasi ukhul da satuna tongan-tongan ba saukha thorangi thabak sing yengsinkhre amasung CSO amadi miyam gi lusingba singa unaduna wari sanakre. Saukha thorangi thabak paikhatpada CSO singna sarkar da mateng pibinaba amasung kanglup khudingmangna santi oina leminanaba sumhangna apil tawkhi. National People's Party NPP gi National President amasung Meghalaya gi Mukhyamantri Conrad K. Sangmana hairi awang nongpok lamdamda leiriba miyoi sing asigi sanskriti gi saktam ngakna thamba haibasi dol asigi mapung oiba pandamni. Khetrigaon Kendra gi Khetri Mayai lekai da ngasi dol gi election campaign haudokpagi thoramda wangangbada Sri Sangmana hai haukiba sahi 5 asida NPP na miyam gi matenga loinana mapangal kanba hengalakli. Mangna hai dol asi awang nongpok lamdamdagi haukiba oibana lamdam sigi miyam gi maru oina na harol singya pamba amadi khudongchada bu karino haibadu ningthina khangi कि हम चाहेंगे कि हमारे नॉर्थ ईस्ट के जो इंडिजिनस लोग हैं उन्हें पूरा प्रोटेक्शन मिले। हम चाहेंगे कि हमारे नॉर्थ ईस्ट के जो इंडिजिनस हमारे कल्चर है, हमारे लैंग्वेजेस है, हमारे अलग अलग जो कल्चरल एस्पेक्ट्स है, कि हम लोग हमारे नॉर्थ ईस्ट के कल्चरल आइडेंटिटी को हम लोग प्रिजर्व करके हम लोग उसके लिए लड़ेंगे और उसको आगे बढ़ाएंगे। Bharatiya Janata Yuva Morcha BJYM gi National President Tejasvi Surya na hairi awang nongpok lamdam asi lebak asigi khwaidagi ningthijaraba maphamni. Imphal gi BJP Manipur Pradesh ki office ta pangthokhiba pawgi mifam amada Sri Tejasvi na hai awang nongpok lamdam asi ngasidi angakpa mafam ama oina launare hingsa tawpham oina launadre. Mangna hai lamdam asibu thawoidana amadi maru oidana laurambagi matam adu haukhre. Leibak asigi ningtamba sahi 75 surakpagi pangthokliba Azadi ka Amrit Mahotsav ki sarugama oina Rajashri Bhagachandra lekhidabagi Sani Kurumdoi Suba Kumonga mari lenana Jawaharlal Nehru Manipur Dance Academy na sinduna numit humni gi oiba Manipuri jagoi amasung isai gi festival ama thasi gi kunmari dagi kuntaruk phawba Bisnupur jila gi Nambol gi
Maibam Lotpasingda Leba India Peace Memorial da Pangthokani. Nupa Pala amasung Maharaj Mahadhumen Yagna na Singbana Festival asigi mapung oiba saktam oigani. Kunmathoi Suba Rob Mahal Artist Memorial Drama Festival mathang thagi kulhumdoidagi hauragani. Rob Mahal Theatre linkhatkibagi humbudrama pansuba kumonga mari lenana pangthokadaba thawramasida Hawaibam Nilamani Ningsing Mana amasung Maitram Bira Memorial Awards yanthokani. Akasban Imphal dagi pauta biri. Haukiba pungkun marida COVID ke anoba case kuntrama panthengnaki positive oiba miyo amata sikhibagi paw leite. Raijagi Haksel Vibhag na ngasi numidang wairam thokiba serol amada hai. Ngasi puna sample 5,538 test tawbada miyo kuntrama pan positive oiba thengnaki. Ngasi gi oina positive oibagi sang chada 2.3 ni. Haiba matam asigi manungda miyo ni fuhumdoi naba phaduna discharge tawkibaga loinana naba phabagi sang chada 33.9 yaure. Haujik active case 7.9 leiri. Amaromda Kendragi Haksel Mantri Mansukh Mandabiana Sabapati Oiduna ngasi Manipur Meghaloi Nagaland amasung Puducherry Union Territory da COVID-19 vaccine kapagi khongjang kaya yamna khumang chawsilabage haibadu amuk hane yengsinkhre. Tharamduda Rajya sing amasung Union Territory asigi makok thongba official sing saruk yakhi. Leiba asida COVID ki vaccine dose ko ti chama kaptuna vaccine kapada singthaningai oiba khongthang lokhatkibagi matangda Kendragi Information amasung Broadcasting Mantraloygi Field Outreach Bureau na sinduna Integrated Communication and Outreach Program singasi Thawbal Jilla amasung Chandel Jilla da pangthokre. Thawbal Jilla gi Waikhomani Girls College da pangthokiba tharomda Regional Outreach Bureau Imphal gi makok Dr. Aribam Ibomsa Sarmana tampak etai Jilla singa yengnabada Thawbal Jilla da vaccine kapagi sang namely hairaduna miyam da COVID ki vaccine dose animak mapungphana kapthongnaba appeal tawki. Chandel Jilla gi Purum Panthada pangthokiba tharomda akhang hisingna vaccine kapada mapungweba thaudang lawkhiba Kendra Sarkar Rajya Sarkar Dr. Singh Medical gi kangbu CSO amade atai mari lenaba khudingmak puthagatpa phongdokhi. Year of Awareness on Science and Health YAS ki saruk ama oina Manipur Science and Technology Council Mastec Imphal na sinduna Rajya thaki Science Exhibition, Short Play Competition, Sport Painting Competition amasung Science Quiz ki tharamsing mathang thagi kundagi kulhumdoi phawba Imphal gi takel patta leiba Mastec Complex ta pangthoklagani. Masida yawningba school gi mahirosingna Manipur Science and Technology Council gi website tagi entry form download tawba yagani. Mensilaba form sing December 15 phawgi manungda thagalakpa yagani hairi. Digi Bunai Ket Software gi matangda designer sing, weaver sing amadi artisan sing gi awareness building and training amasung Digi Bunai Awareness Workshop amadi Mobilization Camp ngasi None Jilla gi Longmai Part 3 da hudokre. Thoromasidagi beneficiary saniyang kai khangatlaga numit 10 gi training Bridge Cross ta yawhangani hairi. Rashtrapati Ramnath Kovind ngasi Armed Forces ki miyoi singda Gallantry Award amasung Distinguished Service Decoration sing yanthokre. Rashtrapati Bhavan da pangthokpa thoramadu da Corps of Engineers ki Seper Prakash Yadav da Santi gi matamda piba ani suba khwaidagi wangba Gallantry Award Kriti Chakra masala ikhidraba tungda piduni kai khumnakhi. Sauriya Chakra mana phangkhiba singi manungda Manipur dagi Assam Rifles ki kulhumdoi suba battalion gi Army Air Defense ki Major Konjengbam Bijendra Singh yauri. Major Bijendra na lal hobusinga mayok na duna thoidok hendokpa thangna phaba amadi haithoi sing thoibagi thabak utkibagi damak mana asi phangkhibani. Mana yanthokpagi tharmadu da Pradhan Mantri Narendra Modi, Ngaksel Mantri Rajnath Singh, Lok Sabha gi Adaksa Om Birla amadi Ngaksel Rajya Mantri Ajay Bhanna Singh basaknai raba miyo kya yaukhi. Loisilakpada COVID-19 dagi ngakthoknaba COVID vaccine kapthokpa, face mask uppa, phut taruk lapna na leiba, Khusa amadi mai meterutana na thamba haiba asamba thawang singa singak na satpinaba amuk hana ningsingjari. Aroibada maroiba paw amuk hana. Kendra gi Griha Mantri Amit Shah na ngasi Tamenglong Jilla gi Luangkaw Khulda Rani Gaiding Liu Tribal Freedom Fighter Museum jatra hoinkre. Mukhya Mantri N Biren hai Rajya sigi miyamda maribak ningba amadi lebak yapunba saktam sagatpagi wakhalon pokhanaba thabak sarkar na leptana paikhathigani. Kendra gi Donor Mantri BL Burma na ngasi Bisnupur Jilla gi Kha Potsangbamda Fishermen Development Cooperative Haudokre. Haukiba pungkun marida COVID ki anoba case kuntrama panthengnakhi positive oiba miyo amata sikhibagi paw leite. Amasung Rashtrapati Ramnath Kovind ngasi Armed Forces ki miyo singda Gallantry Award amasung Distinguished Service Decoration sing yanthokre. Paw loijare.